Banyoni phangela mkhwana zohlaza njengenyoni yezulu. Ngalilitshelelwandle ngomagaya ngenhloko imbokodo zikhona. Khwela intraba phungutshane khamba izililela ithumuze kababa ukhawukile akungasikukhawuka ukuzinyangela. Bakwasalukazi esenyisomade esanyisa ngaphetsheya kwegwa negwana esingunombode. Phuthuma sikatshelane esaphuthuma amadoda esabana. Kumavuma owangena esiphileni somile waphuma hlaza njengotshani. Ngowakhwela intraba sinyovana bathi wenzani abanye bathi ngiyinyoni yamakhosi le. Inzima lenye ngakwanga ngumhlanga angawuthenga izolo kumachwabi ngumthweha owatshengwa emakundleni amabili amakhulu. Owatshegwa kunzuza nakuncaku kambuduma. Inyoni enempondo enhloko njengesilwane. Nyoni engadliwa abafokazana idliwa amakhosi nengadliwa abafokazana bayihlawula.